chwng right riya. Kiriya, kiriya. Chini manthai sana bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Chini manthai sana bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Kokborok news media rokno tinini o sal wngkha tini belai kheno important sal. Tamo bagwi hinkhe tabukni o jorao Delhi o tinini salo chini bubagra tei chini takhuk David Murasing song tei borokno logi rwui. Actually main kok hwnkhe tinini sal kaisa muituni sal. A muituni salno tini 1949 o je merger agreement wngmani a salbo tinini hai sal jorao no September. Tei a salno tini je Delhi o tongnai rok borok Delhi o choba khlaiwi tongo. Aboni logi logi o no chwngbo abo hai khlaiwi, abo hai kheno chwngbo abono muitu khlaiwi no chini Delhi o thangnai je thangnai rok to thangkano, tei hai hinphano je Delhi o thangya rok, je Delhi o thangya rok je janija thaio sara Tipra ha gwnangwi no janija thaio tonglai borok bo haino o salno muitu khlai laiwi choba khlai lai tonglaio, hosunda twi laiwi, musun twi laiwi, jotono himbotok himlai tonglaio. Aboni orthono abo je chwng samung baglai samung tanglaimani. Tini baksa baksa borok rok swnglaio, norok Agartala, norok khe Delhi o thangya da, borok Delhi o thangya da, o MLA song Delhi o thangya da, o leader rok Delhi thangya da, abo haiya. Main kok hwnkhe samung baglai samung tangnani nango. Kwrwngsa jagao jotono thanglai samung tangwi khe hwnkhe nok bukcha wngo. Abo hai kheno je janija nok, je janija assembly, je janija district, je janija sub division o obo hai kheno kwbangma leadership ni bisingtwi janija area o tonglai tinini o salno je merger agreement khlaijakmani salno muitu khlai laiwi tabukbo je agreement khlaijakmani mungsa bo implement khlaijakya, abono twilaino kha dumani kaisa o jagao himbotok khlaijakkha. Actually, kwbangma jorao no ma sao, tinini jorao o kokno kwcharnani muchungo chwng tabukbo yok saka, yok sama mankha, abo hai kok kwrwi kho. Aboni bagwi ang waire waino ma sao, over excited tei over emotional bai chwng samung tangnani kok kwrwi. Chini samung tangnani chwng practically samung ma tanglainai, obo hai kheno chini choba swkangni simi khlai tabuksa jora phaikha, o choba tabukbo thangya kho, paithak jora chini choba bwswgo thangwi thangwino abo chini kunu saimanani kwrwi. Agreement chwng bai waire wai khlaijago, waire wai khlaijago, waire wai khlaijago, kintu implement mungsa bo wngya. Agreement kwbangmano khlaijakha, nini Rajiv wngkho Indira Mujib chukti bo khlaijakha. 1971 o jephuru Bangladesh sadin wngmani jorao Bangladesh ni je borok rok o jagao phaiwi je oboidho bhabe onuprobesh khlaikha, haiphano a jorao chini o Tripura rajyo o sankha chwngno matha guchho jaiga dan khaidi hwnwi, matha guchho jaiga dan rikha. Phiyaba aboni pore o Indira Mujib kaisa chukti wngkha je nini nok khamphuru bini nok khamman jorao bini nokni borokno ani nogo tonsuru di hwn samani. Ani nogo tonikha, phiyaba ani nok no tonimani yagulo bini nok hammani poreo bo, bini nok hammani pai bo, bo nok tangwi bini bwsa bwtwino twlangya hwnkha khe chini nok segwi chini nogo chasarara birman phnangwi rikha. Abo haino bole kok. Hwnkhe abo hai kheno tabuk sak jora chwng kwbangma borok rok sao, onek jon borok rokno uansuk laio je আমরা যখনই আন্দোলনে উত্তোলন হই, অনেকে আমাদেরকে মনে করে সাম্প্রদায়িক মনে করেন। আমরা কখনো সাম্প্রদায়িকতা সৃষ্টি করিনি এবং আমরা কোনোদিন বাঙালিদের বিরুদ্ধে আন্দোলন করিনি। আমরা আন্দোলন করেছি বাংলাদেশিদের বিরুদ্ধে, অবৈধ অনুপ্রবেশকারীদের বিরুদ্ধে, এবং সেই আন্দোলন শুধু আমাদের আন্দোলন নয়, সেই আন্দোলন এখন ভারতবর্ষের আন্দোলন। Je Bharatborshoni je tabuk central o je government tongnai, borok bo naio je o jagani oboidho onuprobeshkari je phainai rok, borokno oro rwkhlai rohornani wngthun. Tabuk abono kwbangma agreement khlaijakha, Tiprasa Accord khlaijakha, aboni yagulo NLFT rok bai bo agreement khlaijak, kwbangma agreement khlaijakha, kintu mungsa bo tabuk bo implement khlaijakya. Aboni bagwino chini kha dumani abo Delhi ha ni simi Tipra hao bo haino sara assembly o khlaijakma hai khe tini o jaga o 48 Koromsora assembly o bo khlaijagwi tongo. Abono. Kichasa swkango. No tilei tabuk bo chwng actually tini ni salo bo haino ang tei kaisa kok belai kheno important kok saka. Chwng bolte o jaga tamo hwnkha khe chwng Tiprasa rok. Do, Tiprasa rok simiya. আমি বাঙালি, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের প্রকৃত নাগরিকদের কাছেও অনুরোধ রাখতে চাইব, CAB যখন ছিল, সিএবির আন্দোলন আমরা করেছিলাম। এরপরে সিএএ হয়েছিল, citizenship amendment act হয়েছিল, হওয়ার পরেও নানান তালবাহানা চলছে আমাদের সাথে। সেই আন্দোলন শুধু আমরা করব না, আপনাদেরকেও করতে হবে একদিন। Tini nai naidi o jagao cut off year no twilai kwbangma jolgula wngkha. Tabuk hwnkhe 2024 na? 2024 e cut off year khlai ri rikha. Phiyaba abo bai rajniti thwngwi tongmani karon nai naidi. Tabuk ek pokhorok chongwi tongkhana je tabuk chini je Bangladesh ni phainairok chwng surokkito hwnwi. অনেকেই মনে করছেন মনে হয় যে আমরা বাংলাদেশ থেকে যারা এসেছে আমরা এখন সুরক্ষিত হয়ে যাব। না, তোমাদের জন্যও সেই আইনের মধ্যে কতটুকু আইন বাধা রয়েছে তাতেও তোমাদেরকে জানা উচিত। Tini o jagao borokno obo hwnkhe pura rajnoitik khel si thwngwi tongo do, rajnoitik game thwngwi tongo. Aboni bagwi chwng abono tei kaham khe sinani nangkho. Tini o jagao, je jagao 2024 cut off year hwnwi rima logi logi ono je detention camp swlainani bagwi jaga jagao order bo riwi ri rikha. Aboni bagwi chini Kokborok mannai kwbangma wanjwirok bahaino bujinani nango. Obono twilai borok bo aswk anondo ullas khaibo wngya kho. Nwng tini proman rina nangano je a jagao nipirito, sasito, dungko khai satok pitok jak khlaijagwi ma phaikhe o jagao aboni proman rinani nangano. Nwng tini 2024 ni last year o sok paiwi hinphano nwng aboni proman rina nangnai kho. Nwng a jaga satogwi phaimani proman riwi mankha hwnkhe se nono detention camp o tonijakmani poreo se nwng soi soi kubui sasano satokjagwi phaikha a jagani hinwi nwng proman manphuru se, aphuru se borokni bo o jagao je Bharatni nagorik hisabe gonona khlaijaknai. Onekta no tongkho, jotilota onek no tongkho, chwng abono twilai haiphano chini andolon, chwng je jagao cut off year, waisa saka 58, waisa saka aboni pore o 71, oboni pore o bai khe kwbangma phaite, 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 tabuk hwnkhe 2024 khairi phaisu. Hwnkhe chwng choba khlai thangte, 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 2028 wng sawano, aphuru bo last khairi sawano, aboni pore 30 o thangphuru 29 khlairi sawano, 35 o thangphuru hwnkhe 34 ni khairi wano, abo hai khe to wng maya bole na. Hwnkhe aboni bagwi chini choba thakyako, chini choba choliwi phaijak, chini choba choliwi tongkho, chini choba bwskangni salobo teibo waire wai rokom berokom babeno chwng choba khlaima thanai. Phiyaba political no chwng bisi torjak yawi non politically chwng o rajyoni borok, o hani borok abono no first priority ma rinai. Tini bo haino Delhi o je khlaijakmani a jaga kuno rajnoitik ni kuno flag kwrwi, kuno banner kwrwi. Tini chini o jaga o bo norok nai mano, chini o 48 Koromsora assembly o bo chwng oro kuno rajnoitik banner tubuwi chwng o chobano khlaiya. Obo hai kheno bwskangni salo chwng rajniti ni saka o chini dopha ni bagwi, chini ha ni bagwi je nangmani a choba o chwng jotono samil ma wnglainai. O choba ni yapri no chwng teibo songchai ma tubunai, chini kwbangma choba khai phainai rok tabuk chwng bai baksa kwrwi kha, hinphano omsuk jora chwngno sichari kwlang kha. Chwng tabuk chini next generation no sicharinani bagwi chwng oro je tongnai rok norokni bisingtwi khai chwng bo haino chini thinang no phwrwngwi yapri manjui ma kwlangnai a kokno. Borom gwnang, tei kaisa swngmung, jehetu tini ni obo tei kisa juda kuk khai nukjakha. Borom gwnang David Murasing 2500 kilometer himwi Delhi o sogwi kha, aboni yagulo tini dhorna rinai. Haste Tripura gwnangwi no kwrwng kwrwng thaio norok lukatwi khadumung himbotok khlai laikha. Lai thangnai jora rogo bo kwbangma jora rogo waire waino obo hai rok chwng mangpili nukha. Tabuk sak jora tei norokni o sanmung manya kho. Tini ni norokni o je khadui himmani tamo hwnwi kha khlai ma da mano, tamo hwnwi wansuk paithak da hinwi chwng. Actually, chwng tabuk o jaga o ang srai srai kokno sana muchungo. Kwbangma rajnoitik neta rok sama hai, chini public ni bwkha nanani bagwi, bwkha mannani bagwi, logi mannani bagwi, i mansinai hwnwi chirik rima hai ang kok sanani thangglak. Nwng tini swngkang practical kok sanai, tini chini takhuk David Murasing 2500 kilometer himwi thangwi, Delhi o thangwi o sanmungno sankha hwnphano tabuk central government rinai riya bongni yago si. Nwng kapsini kabwi, kapsini kabwi chwng 78 bosor wngkha chwng kapsini kapmani. Haiphano si chwngno riya kho. Tabuk o jagani himwi thangma baino bo rinai, abo le ang sawi manya. Abo real kok ya thik ya diba na? Abo hwnkha khe phiyaba chini kapmung le chini thakya tongnai, abo se chini main naharmung. Chini himwi bo chwng phunukka, kabwi bo chwng phunukka, hao gerogwi bo chwng phunukka, chwng tai bobo hai khe phunukna nangkho, chwng kwbangma rokom babeno chini choba choliwi no tongnai. Tini o jaga himwi thangma baino borok central government riwi rinai hwnkha khe kwbangma borokni himlai thanglaiwi jani ja ha manwi manbai khamu. O himwi thangma baino ha rinai abo le srai srai kok wngya kho. Kwbangma chwng silai patham twi tongnairok yakarwi phaikha, chwngno chini manthai risdi hwnwi central government agreement khlaikha, kwbangma chini je silai twi tongnairok bai agreement khlaikha, norok sababik jibono kiphilwi phaibai sidi, norok chwng bai agreement khlai di, norokni je sanmungno chwng rinai, nongni dophao birman nangjakno chwng rinai, nongni hani je birman khlaijak abono chwng puron khai rinai, kwbangma agreement khaikha bwle. Tabuk kaisa bo da implement khlaijakmani nukha, khlaiya ku. Chwng jephuru hatai kotoro chini bubagrano Amit Shah ni hini tlang thangkha, agreement khlainani hinwi tripakhik chukti khlaikha, agreement khlaikha, kwbangma bororok emotionally baji soklaikha, rong thwnglaikha, ang a jorao bo ma sao, norok naini di Dongor TV rogo ani interview tongo, ang aphuru bo sao, i chwng khusi wngkha, chini kaisa agreement phano khlaijakha, abo chini kaisa step bo chwng kalaimani. Chini chobani kaisa step o chwng yapri segramani si. Phiya ba agreement khlai khe no chwng man thangkha amo hai ya khu. Buphuru implement wng chwng abono ma naisiknai. Tinini o choba bo obo haino chwng oro tini himlaikha, Delhi himlaikha, Agartala himlaikha, Takarjala himlaikha hinma bai no central government chwngno ri rinai aswk kwlaisa ya khu. Tamo hwnkha khe chini choba bwskangni salo teibo phologwi ma tlangnai. Tai bwswk jani thwi kwlainani nangkho chwng abo ma nailainai. Tamo hwnkha khe chwng chini bubagra waire waino sao, chwngbo o kokno sao, je Netaji Subhash Chandra Bose jephuru Bharatno sadin khlainani phuru bo sao, "আমাকে রক্ত দাও, আমি স্বাধীনতা দেব" hwnwi sao. Phiya ba chini bubagra chwngno tabuk sao, "Norok thansa ridi ano, ang norokno phiyokmung rinai." A phiyokmungno naharwino chwng tabuk sak jora politically, non politically chwng choba ni yapri o yapri manjulai tonglaikho. Ebong tinini o choba obo bo kaisa step ni tei kaisa step o chwng yapri segramani hinwi se ang srai srai kok sao, chwng manwi thanai a kok nangya kok le ang saya. Thik ase. Tiprasani choba kotor se. Bubagra long live. Tiprasani land right riya. Kiriya, kiriya, chini mane sana bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Chini mane sana bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya.